Mía tɔ eveawo medo gbe na mi katã. Aleke mifɔ nyuia? Eyo nye hã mefɔ. Eŋkɔnye nye Sena Gameli. Gameli le nu sia nu gake game meyina xe ɖe megbe o. Yi ŋgɔ ko elabena agbea ŋgɔ ko wòle. Egbe be wɔna ɖe etoto gã abe danye be fetri ɖetsi la ene. Metsɔ ŋkɔ ne wɔna sia be mise hagbe. Egbea míase aƒetɔ alɔnyɔ degbevi ƒe ehagbe dometɔ ɖeka si ŋkɔe nye amegbetɔ. Ehagbe ɖee eku ɖe amegbetɔ ƒe nɔnɔme ŋuti. Nu ka tae amegbetɔ esena tame ɖo? Ɖe amegbetɔ esena tame tso dzɔdzɔmea alo ɖe enyo tso dzɔdzɔmea? Edze be míabia mía ɖokui be nu ka tae amegbetɔ zi geɖea esena tame nenema? Míate míabia mía ɖokui. Eyo míase hagbe hafi. Egbea ele mía gbɔ. Agbetɔ ƒe nu dzina nya ɖe nɔvia. Agbetɔ se tame. Egbea le gbɔgblɔm bena agbetɔ ƒe nu edina dina nya ne nɔvia. Agbetɔ se tame edina ku ne nɔvia. Dzina ku ne nɔvia. Ne etsɔ gbetɔ ƒe nyagbɔgblɔ ɖe tamea. Ne etsɔ gbetɔ ƒe nuwɔna ɖe tamea. Nabi dzi eye nàwɔ ɖokuiwò. Ne etsɔ egbetɔ ƒe nya ɖe tamea, eɖe fu. Elabena mi ŋutɔ minya be amegbetɔa etɔ gogloe wònye. Agblɔ nya ɖewo na wò gake le eƒe dɔmea, enu bu le afi ma. Ta le agbemea megadze be woase ame sia ame ƒe gbe o. Elabena kafla taflatse evɔ̃ɖitɔwo li. Ame geɖewo womedina míaƒe nyui o. Ta medze be woase nuwo katã eye na kɔ nuwo katã da ɖe etame o. Míayi edzi. Agbetɔ nye lã baɖa le nɔvia ŋu tso blema me ke. Agbetɔ nye lã baɖa le nɔvia ŋu tso blema me ke. Nu ka tae alo nu kae na be amegbetɔ nye lã baɖa le nɔvia ŋu tso blema me ke? Ta egɔme biabia yi ke ku ɖe eŋutie nye bena amegbetɔa le eƒe dzɔdzɔme, le eƒe ŋutilã me, le eƒe gbɔgbɔ mea, ame vɔ̃ wònyea alo ame nyui wònyea? Ke abe amegbetɔ mí katã míate ŋu abia mía ɖokui be ame ka ƒomevi mienye? Ame vɔ̃ mienyea alo ame nyui mienye? Ne ame nyui mienyea, afi ka gbɔ wòtso? Nenema ke ne ame vɔ̃ mienyea, afi ka gbɔ wòtso? Ɖe ame ɖe edze agɔ ɖe emía dzi alo ewɔ nu vɔ̃, eda vo, eɖu kɔ yena be miawo hã mise tame alo miaƒe ŋku bia nane le enɔvinye si ke naneke mele asinye alo nu ma mele asinye o. Nu ka tae mele ŋku biam? Nye ŋutɔ nye mate ŋu adze agbagba be ma nu si ke le nɔvia si nye hã nɔ asinyea alo nye makpɔ dzidzɔ ɖe enɔvinye ŋuti ao. Magblẽ dɔme nɛ. Ŋkunye agbã adɔme la ve nam. Nu ka tae fi ka gbɔ wòtso? Ŋkubiabia ɖe ne tɔ. Nye lã baɖa le nɔvia ŋu tso blema me ke. Gbetɔ dzina ku ne nɔvia kokoko. Gbetɔ dzina eku ne nɔvia kokoko. Nu ka tae medzina be enɔvinye neku? Nu kae nɔvinye wɔ nam hafi medzi be neku? Alo ne menye nɔvinye o hã, eɖomahi ketɔnye alo futɔnye wòanye. Nu ka tae medzi be neku? Nuwɔamewo katã wotsona nɔvia agbetɔ si me. Nuwɔamewo katã wotsona e mía nɔvi gbetɔ si me. Enya dzɔ ɖe ame ɖe dzi, enya vɔ̃ dzɔ ɖe ame ɖe dzi. Míafo alo mía míatɔ mía tɔgbe aƒetɔ alo alɔnyo degbevi le gbɔgblɔm na mi bena nuwɔamewo katã wotsona nɔ mía mía nɔvia gbetɔ si me. Nyateƒe wònyea? Nyateƒe wònyea? Ne nye ŋutɔ nye mele edo aɖeke kpɔm etso nɔvia gbe etso e nɔvinye gbɔa, etso amegbetɔ gbɔa, ne meku kpata nane dzɔ etso etso e amegbetɔ gbɔa, fi ka gbɔ wòtso? Ekpɔ be e exia me amlimanue. Nu ɖewoa mi mate ŋu ase gɔme o. Ke efia be le eƒe enugbɔgblɔ me alo le eƒe gbɔgblɔ me le gbɔgblɔm bena e nuwɔamewo katã menye wo katã o magblɔ ko be geɖewo wotso e amegbetɔ gbɔ gake menye wo katã o. Le kpɔɖeŋu me ne anyigba ʋuʋu efia eye anyigba ʋuʋu yena be aƒe geɖewo gbã kple egliawo womu kple tɔmɔ ɖe tso amegbetɔ gbɔa ɖe tso amegbetɔ gbɔa alo ne e etsi dza kakakaka yena be teƒe geɖewo etsi ɖɔɖɔ le afi ma kple tɔmɔ enuma hã etso amegbetɔ gbɔa ao ke boŋ etso exiame ƒe eŋusẽ la gbɔ. Gake nye magblɔ be enuwɔamewo katã kple e agɔdzedzewo katã menye agɔdzedze o vɔa enu vɔ̃ dzɔ ɖe ame ɖe dzi. Wo katã metso amegbetɔwo gbɔ o vɔ geɖewo wotso amegbetɔ gbɔ. Míese mea? Aha. Agbetɔ nye lã baɖa ɖe nɔvia nu tso blema me ke. Agbetɔ nye lã baɖa ɖe nɔvia nu tso blema me ke. Agbetɔ dzina kuna nɔvia kokoko. Nuwɔamewo katã wotsona nɔvia agbetɔ si me. E e e amegbetɔ. E e e amegbetɔ. Agbetɔ dzina kuna nɔvia kokoko. Nuwɔamewo katã wotsona nɔvia agbetɔ si me. E e e amegbetɔ. Ayo hafi mayi edzi edze be magblɔ bena ehadzila alɔnyo degbevi kaflataflatse eyi ke mekpɔ eƒe ŋkume zi gbãtɔa mekpɔe le YouTube dzi. Sã menɔ eƒe hagbewo sem gake nye menya eƒe ŋkume o. Nye nye mekpɔ eƒe ŋkume kpɔ o. Ke eyi ke mekpɔ eƒe ŋkumea nyemanya alo nyemate ŋu asusui be eƒe ŋkume anɔ alea. Awu ke do kpakple eƒe nɔnɔmea abe amegbetɔ la enea nyemete ŋu asɔe be eya nɔ nenema o. Elabena ne ese eƒe hagbewo koa enunya geɖe le eme, anyasã le eme, nu nyuiwo le eme, nusɔsrɔ̃ le eme blibo. Gake e ele simple ele simple ne ekpɔ eƒe awudodo kple tɔmɔ ele simple. Ta efia be enunya geɖe le si kaflataflatse mexɔ se be eku ne dzudzɔ le ŋutifafa me. Nu ma tae wose eƒe hagbewo koa o nya edo edo dzidzɔ nam ale gbegbe. Edo nam edo dzidzɔ nam aleke gbegbe dze. Ehã ta Aƒetɔ Alɔnyo Degbevi, dɔnɔ dɔnɔ na wò, ayiko na wò, wewɔ dɔ. Edze be eƒe eƒe hagbewo, eƒe hadzidziwo edze be nye la mekpɔ be edze be míasrɔ̃ nu le suku abe gɔmedzesuku la ene. Mímaganɔ yevuwo ƒe poetry alo poesie be nuwo srɔ̃m o. Mímaganɔ nenem be nuwo srɔ̃m o. Edze be mía ŋutɔ míaƒe hadzidziwo kple nunya kple anyasã edze be míanɔ se tso gɔmedzesuku. Meka ɖe edzi be ne miewɔ alea, o ade mia dzi blibo, ade mia dzi blibo. Amegbetɔ, gbetɔ dzila, kuna nɔvia kokoko, nu amewo katã wotsona nɔvia gbetɔ si me. Gbetɔ dzila, kuna nɔvia kokoko, nu amewo katã wotsona nɔvia gbetɔ si me. Ta ne míatrɔ va míaƒe nyawo gbɔa abe amegbetɔ la ene, míabia mía ɖokui, ame sia ame nebia eɖokui bena ketɔ alo futɔwo le asinye le nye ŋutɔ ƒe agbe me. Ne mefɔ ŋdi, nu kae nye nye susu gbãtɔ? Ɖe mele tame bum tso xexeame ƒe efuɖeɖe alo xexeame ƒe enya sesẽwo ŋuti alo ɖe mele agbagba dzem bena ma mafɔ kple ŋusẽ alo Mawu nenam ŋusẽ, tɔgbuinyewo kple mamanyewo nenam ŋusẽ bena mawɔ dɔ alo ɖe mele etame bum tso nye ketɔwo kple nye futɔwo ŋuti. Ame ma ye wɔ nane na míana be mele teƒe fi si mele egbe. Edze be mabia xlɔ̃. Susu kae le mía si ne míefɔ ŋdia? Ne mefɔ ŋdia, afɔɖeɖe kae mawɔ le egbe be ŋkeke sia? Nu kae nye susu gbãtɔ yi ke le mía si ne míefɔ ŋdia? Ame sia ame nebia eɖokui. Ke ebiabia hã alo biabia bubu hã ɖe li. Amegbetɔ, amegbetɔ nye tɔ goglo nyateƒe. Megadze be míale nuwo katã ɖe ta, míatsɔ nuwo katã ɖe etame o. Elabena enuƒoƒo ya, enuƒoƒo ya ɖomahi biawo abe amegbetɔ ene mía míenye ame aɖe be futɔ alo ame aɖe be ketɔ. Mekpɔ be ame geɖewo le woƒe nuƒoƒowo mea, wogblɔna ame aɖe wɔ nua nam, ame aɖe dze agɔ ɖe dzinye, ame aɖe wɔ nu ke, amewo wɔ nu ke, amewo wɔ nu ke. Gake míabe ŋusẽ medze be míabe ŋusẽ nanɔ nenem be amewo dzi o. Edze be mía míaƒe míaƒe susu nenɔ nu nyuiwo dzi elabena enu nyuiwo wohena nu nyuiwo ve, susu nyuiwo wohena nu nyuiwo ve ke esusu baɖa ehena wohena nu gbegblẽwo ve. Ta edze be míanɔ positive, positive mindset, des pensées positives. Ne míefɔ gbe sia gbe kple efulele kpakple ametsitsri kple nenem be susuwo, míanɔ dzi míanɔ dzidzeme mea? Míanɔ agbe me bɔkɔa? Alo ne miaƒe dzi, ne miaƒe dzi xɔ dzo tse menyo o. Edzi nefa, edzi nefa eye míakɔ míaƒe susuwo ɖa ɖe nu nyuiwo dzi positive. A positive. Ta togbɔ be ame aɖe ewɔ nu vɔ̃ ɖe mía ŋuti alo ewɔ nu vɔ̃ ɖe mía dzia, megadze be míale nua ɖe tame tsɔ yi mavɔ me o. Ao. Ne ame ɖe wɔ nu ɖe na wòa, evɔ mègate ɖe mègate ɖe ye ŋu o. Mègate ɖe ye ŋu o. Ne ame ɖe wɔ nu vɔ̃ gã aɖe na wòa, evɔ ee ɖe asi le ame ma ŋuti. Mègate ɖe ye ŋu o. Wo ŋutɔ le ŋku ɖe wò agbe ŋu. Le ŋku ɖe wò agbe ŋuti. Mègatsɔ ɖe tame ee nu sia nu si ke amegbetɔ gblɔna o elabena agbetɔ ƒe nu edina nya ne nɔvia. Ta egbe be wɔna ɖe magblɔ ko be ewu nu. Ne nya ɖe le mía sia, ok míate ŋu aŋlɔ comments wo le comment section ƒe akpa dzi. Ta megblɔ na mi bena eyi zã ɖe.